Okay. Guys, how are you? Music wa lero tufuna I'll bring something so special. Ndikhala ndi oimba papa. So, ndifuna ndikupasireni kapisi ka nyimbo yake. And guys, ndikhulupireni kuti muyikonda. Ndi zaloko, right? Ndi zaloko, but wait, what my phone is doing? What is my phone doing? Okay, music wa lero ndikhati kucheza guys ndi oimba. So, yeah. Be there, kwazizira, but be there, everything will be just okay. Everything will be just okay. Chiwiki chinalephera kukhala ndi oimba chifukwa chokuti ndazapezeka nokuti panali mavuto kuti alowezi makanika, but this time I hope everything will go to normal. So this is the song that amene anaimba. So pasana ulendo indipasana nyimbo iyi chifukwa chokuti imandisangalatsa kwambiri. So let me just give it to you. Let me just give it to you right away. Ulendo ndi ulendo wa utali. Ulendo ndi osabwerera. Lomwe uzisata simplex. Thank you. Mukayamba ulendo musana konzekere ulendo otele umatela panjira. Ifeta ziwonako okwatirana ena amango yamba banja asana konzeke. Zosatira mbozake mabanja kupasuka akumasia ana alipazuwa. Kuyamba ulendo wa utali. Sana ndi usiku ngakale ndima utachuluka ngakale ya mafuto si udzandithawa kodi ine ndikulumbira ngakale tidzakwe tidzapitiliza ulendo ine sindidzabwerera kuyamba ulendo wa utali ine ulendo wa utali ulendo oyenda usana ndi usiku ngakale ndima utachuluka si udzandithawa kodi ine ndikulumbira ngakale tidzakwe tidzapitiliza ulendo sindidzabwerera. Muli bwanji kwina kulikonse kumene mukuonera Sam Mavita TV, kwina kulikonse kumene mukuonera muli bwanji kwina kulikonse kumene mukuonera Sam Mavita TV kumaliro yano bwanji. This is lunch time. Mwajajana zatu mwatimana but everything, hope everything going well. Kwa mene muli ntchito ndikuya kuti ntchito zikuenda bwino na chili chonse apa pabe ndidakadikira be guest one. I don't know. Kupeza network imachitali yake motikana sana. Muli bwanji sina lano dani kule. Tionese comment yanu pa screen anthu adziwe kwina kulikonse kumene mukuonera. Okay, mlandu wa bushiri kuyamba lero. I don't want to talk about that more. As long as mutaka kuti mupita vote, kuti ndipange video about it. Mutaka kuti pali mafuta screen amene mufuna ndayankha. Yeah. Kuyamba ulendo wa utali. Ulendo
Muli bwanji guys, kwina kuli konse kumene mukuonera Samba Vita, kwina kuli konse kumene mukuonera Samba Vita. Okay, so pali Mozi wafika guest what ndi ulendo wa utali, okay, guest what wafika guest what wafika. So kwina kuli konse guys kumene mukumvera, this is Samba Vita. So let me just go straight to the guest. Abambo, hello. Hello. Yewe. Mukundimva bwino? Yewe, ndikumvani. Okay, chabwino. Ndasangalala kwambiri kuti mwakwanisa kulowa pa programu HB online. Thank you so much bro. Thank you so much. Muli boy inuyo big mata inuyo. Thanks. Okay, ziko kwambiri. I say pali zingapo zimene ndimafuna nditaziwa nkhani zokhuza ndi iweyo komanso nkhani zokhuza ndi nyimbo yako. So ndikhulupirira kuti udakali pamene popo guys, amene mukuonera anthu amene mudakaonera be komanso amene muonera after program oyi titachita post nyimbo iyi imene ndifuna kuti muionere pa screen, amene anaimba ndi mkulu ameneyo. So ndikufuna kuti muimvere, so let's do it like this. Jala ndindani zakala wenda kufuna chakuja usubakale moyo ndichakuja chimodzi zatawila kusalima ndiziza jampunga usubakale moyo ndichakuja chimodzi zatawila kucholo ndiziza mwati. Ukhala kwa tsiku lino abale yanga moyo ndikuja kuti tipezeza kuja timayesetsa kupanga ulimi komabe kwatu kuno njala ikutifuta kwa zaka zambiri. Ine umoyo wotere ndatopa nawo ine ndapita ndizakhala oyenda dzikoloseli kufuna chakuja kunchinji zikazavuta usubakale moyo kulibe mpunga chakuja chimodzi zatawira kusalima zaja mpunga salima zikazavuta usubakale moyo kuno kulibe chakuja chimodzi zatawira kucholo ziziza mwati kucholo zikazavuta usubakale moyo kuno kulibe nsomba zatawira kumangochi ziziza nsomba kumangochi zikazavuta usubakale moyo kuno kulibe nteza zatawira kunchinji ziziza nteza. Aundu na waza ulimi amatiuza ulima kwa bwi. Nyimbo imeneyo ndi ya Henderson Maganizo imene akuyankhula kuti munthu sungakhale moyo ndi chakudya chokha, komanso kuphatikiza popo munthu aliyense amafuna kuti chakudya chimodzi chokha, amafuna kuti at least azipanga zakasintha so azathawira kucholo, azikamwati, azapita ku nchinji, azikadya mpunga. So ndi zinthu zochuluka. Amwene zina lanu ndi Henderson Maganizo kumuzi ndikoti? Ine kumuzi kwathu ndi boma la Nchinji
dera la Kapili pamudzi Yeah. pa Chalunda tiye dambe. Okay, chabwino. Munayamba liti zoimba, munali ndi zaka zingati? Ngati mungakwanisenso kumasuka mano muli ndi zaka zingati? Ndi zaka 37. Yeah. Ndinayamba ndinazindikira utowa ndi luso loimba chaka cha 2013 pamene nayamba kulowa studio. Koma ndili mwana nimango imba mango yeserera zoimba za anthu ena ni Lucia zinthaji anazatchuka ine lakamaliro ndani mango yeserera anthu kumati nyamata aoneka ndi luso zakhala woimba. Yeah. Okay. Panopa like munamba mwakwanisapo kuti munapita mwina ma radio station ena kukayesa kusewera nyimbo zanu kuti mwina mwake asewere nyimbo zanu. Nyimbo izi kulankhula chilungamo uthenga ine ndikuonamo ndipo ndi nyimbo yokuti palibe aliyense amene angakane koma kuti luso lilimo. Inuyo like kuti mwina munamba mwayeserapo kukumana ndi anthu angapo kuti amvere nyimbo zanu. Inde monga ma WhatsApp group mu anthu ambiri azimverapo. Yeah. Amanena chimodzimodzi ngati somene niwo mukuneneramo. Yeah. Kuma radio station tangoyamba kumene apapa tizimvera. Yes. Yeah. Kwa nyimbo ziwiri izizi ndikuja komanso zakhala bwino ndazitulutsa 2022 pamene nakhala kuyamba kutulutsa nyimbo. Yeah. Okay. Kupatula kuti mumatha kuimba nyimbo zolangiza, kupatula kuti mumakwanisa kuimba nyimbo like kuti za umoyo wa siku ndi siku, munali kukhalapo ndi nyimbo iliyonse ya gospel kapena yotamanda Mulungu? Ayi, nyimbo za gospel mbali imeneyo. Okay. Yeah. Okay. Chabwino. Nyimbo yanu ya njala ndikudya, of which ababa sinachite load audio komano okay, timvere nyimbo kai iyi imene anaimba sonkolo amene yakuti Henderson Maganizo. Funso lina limene ndimafuna kufunsa ndilo kuti ndoimba uti amene kupatula kuti mwagula mukumvera like achina Lucius achina Mulaka Maliro ka Charles Sisako ndi anthu ena, ndoimba uti amene inuyo mmamtengano kuti adawa wamwena kukonda nyimbo zawo kwawo kwandithandiza kwambiri kuti kunandipangisanso nane ndikhale woimba, ndoimba uti amene mungathe kumuluza za motero? Amene yakhale Lucius Banda komanso Skefa Chimoto anthu amene amanimbira bwino. Okay. Kupatula nthawi yokuti uli busy kulingalira zokhuza ndi nyimbo, mumapanga chani apart from kuimba? Hello? Ntchito yanga ine misiri womanga manyumba. Yeah. Yeah. Ine builder womanga manyumba. Yeah. Nimakwanisa kumbali zingapo kunkhani ya nyumba, kumanga, kukuma malata, kuyika ceiling, kuyika mathouse, painters, mbali zingapo ndithu. Ndi ntchito yanga. Yeah. Komanso wonjezerapo ngati zo manga zimwina zaimako nimakwanisa so driver, ntchito yo drive, ndineso drive. Okay. Okay. Ndikhulupirira kuti munakhalapo mchikondi komanso mwina ndinokwatira, right? Yeah, ndinokwatira. Okay. Ndifuna anthu timvere nyimbo iyi mudikaneka. Timvere nyimbo iyi. Ndichoka bona kugwirizana kwathu omwe ankaseka akubwela kuti tapeza chuma kudikira kwako darling zinthu zonse zakhala bwino kufatsa kwako darling zinthu zonse
Okay, uthenga wanu ndi otani kunkhani yokuza ndi za chikondi komanso uthenga wanu ndi otani kwa anthu amene mumafuna kuti akhale mu nyengo yokuti ngatali ndi wachikondi akhale ndi wachikondi wawo komanso mwina ngati ali kuti sanapeze wachikondi akudikirira akhale pa ma conditions abwino. Kutengera nyimbo iyi imene mati kudikira kwako darling zinthu zonse zakhala bwino. Uthenga ndi otani nkhani yokuza ndi chikondi komanso nkhani yokuza ndi ndalama mmaonapo motani munthu wamkulu? Uthenga wanga ni wakuti akati chikondi ngakhale kuti ndalama zino zofunikira kuti chikondi icho chikhalepo koma chinthu choyamba nchani chikondi icho chili padera ndithu chili pacho chenicheni chomukonda mzako kuchokera pansi pa mtima. Chake uthenga uli nyimbo mukomvesesa wakuti pamene anthu awiri anati akondana anthu ena anaziona kuti awasiwenererana pachifukwa choti anthuwo anali ndi chikondi chenicheni chochokera pansi pa mtima sanaone za chuma maonekedwe chani ndiye uthenga uli nyimbo imeneyo tero ineso ni makumbukira chinthu chimene chinali mu mtima mwanu nthawi imene munkalemba nyimbo yoti moyo ndikudya. Of course ndi zinthu zoona kuti moyo ndikudya koma chinthu chimodzi chimene chinali mu mtima mwanu mu nthawi imene munkaganiza chani mwina munkafuna musinthe malo kapena zinakhala motani? Sikusintha malo koma nangoona zimene zimachitika kuti nazagwirizanisaso ndi zimene azaumoyo amanena komanso president wina manaza atabwerapo anazayambisa program ku Malawi yakuti cholinga chimodzi muzi umodzi. Singa mwayikumbuka nkhani ichi. Taganiza nazaona kuti izi zinthu zofunika ndithu chakudya chakasintha zimene azaumoyo amanena. Namba kulemba nyumba akaona kuti jala isali samaziva yabwino neso nakonthidwapo ne muliro wa njala nje zango ndipanga satuganiza kuna kazi kuti koma nyimbo itaenda tere kuti kale uthenga ubira umenazo kwa anthu onse amene mwanguti joina kumene nyimbo imene tikuyilankhula yokuti yoti moyo ndikudya imene anaimba ndi mkulu amene Henderson Maganizo. Nyimbo imeneyo bwanji titayionera kwa ma seconds ochepa okha pepani ma seconds ochepa okha tikhalire limodzi muonere nyimbo imeneyi. Jala ndindani zakala wenda kufuna cha sorry ndikweneka ndichite pause nyimbo iyi. Ndikweneka ndichite pause nyimbo iyi kenako tiyambe motere. Jala ndindani zakala wenda kufuna chakudya usungakale moyo ndi chakudya chimodzi zatawila kusalima ndidzidza mpunga usungakale moyo ndi chakudya chimodzi zatawila kucholo ndidzidza mwati. Kukhala kwa tsiku lino abale yanga moyo ndikudya kuti tipeze zakudya timayesetsa kupanga ulimi komabe kwathu kuno njala ikutivuta kwa zaka zambiri. Ine umoyo wotere ndatopa nawo ine ndapita ndidzakhala oyenda dziko loseli kufuna chakudya kunchinji zikazavuta usungakale moyo kulibe mpunga chakudya chimodzi zatawira kusalima zidza mpunga salima zikazavuta usungakale moyo kuno kulibe chakudya chimodzi zatawira kucholo zidza mwati kucholo zikazavuta usungakale moyo kuno kulibe
nsomba zathawira kumangochi zizidzaja nsomba kumangochi zikazavuta kuno kulibe nteza zathawira kunjinji zizidzaja nteza. Aumbunawoza ulimi amatiuza ulima kwa bwino zakuja zakasinthasintha kuja kwa bwino titetse njala akatilimani chimanga batata ndi chinangwa ine umoyo wa njala ndatopa nawo ine ndapita ndizakhala woyendayenda dziko lonseli kufuna chakudya kunjinji zikazavuta ungakhale moyo kulibe nthochi zathawira kumulanje zizidzaja nthochi kumulanje zikazavuta kuno kulibe nteza zathawira kulilongwe zizidzaja nteza kulilongwe zikazavuta kuno kulibe tiya zathawira kucholo zizidamwati kucholo zikazavuta kuno kulibe nyemba zathawira. This is Sam Mavita TV and imene mukonera ndi lunch time program. Ndikucheza ndi mlendo wanga mu siku la lero Henderson Maganizo. Munthu wankulu. Yeah. Music pa Malawi mukuiona modani. Tiyankhule kuti chiyambire kuimba nyimbo muyankhula kuti ndi pa sikuti ndikale kwambiri komabe ndizoti experience muli nayo. Kupatula kuti pali zinthu zingapo zimene zimapezesa anthu ndrama, nyimbo tiyankhule kuti zabweresa kusintha kotani pa moyo wanu. Kunena zoona maganizapo kuti kodi umoyo wa anthu ukanakhala otani pakanapanda nyimbo. Yeah. Nyimbo ni mbali yayikulu imene imasangalatsa umoyo wa anthu. Yeah. Tikhoza kulira kudzera nyimbo, kukondwera, kufalitsa uthenga wina wake kudzera nyimbo, zinthu zambiri japi. Yeah. Ineyo nyimbo zimanisangalatsa kwambiri, ndi zinthu zimene makonda kwambiri mu moyo wanga. Kupatula kuti lese kuti anthu ochuluka amalandira chitonthozo kuzera mu nyimbo, anthu ochuluka amalandira ngati kupepukidwa kuzera mu nyimbo. Uthenga wanu kwa anthu amene akufuna kuyamba zoyimba ndikotani? Uthenga wanga kwa amene akufuna kuyamba zoyimba ndi wakuti akhale serious, asachitenge mopepuka. Ndipo kuyimba ndi chinthu cha chikulu kwambiri, usangochitenga machibwanabwana. Ufuna kukhala serious, ikhale lili kuti ni mbali yako, uitenge kuti nikupanga chinthu mu mbali ya umoyo wanga, chimene chingamtengere patali kwambiri. Ndiyo uthenga wanga. Okay, ndi uthenga wabwino kwambiri ndi malangizo abwino kwambiri. Ndikukhulupirira kuti pa page ino ndikukhulupirira kuti pa channel pano aliponso anthu ena amene akutionera akumapanga zoyimba, mukufuna mutakhala oyimba. Timene mungayeneka kuchita ndi kungosatira zimene Henderson Maganizo ayankhulapo pa nkhani yokhuzana ndi kukhala munthu wakhama kwambiri pa chimene ukuchita. Kupatulapo mukuyenekano kukhala kuti chimene mukuchita mukuchidziwa komanso mukuchikonda. Munthu atakhala kuti akufuna akupezeni, angakupezeni motani? Atafuna kuti andipeze, namba yanga ya WhatsApp ndi ya Zambia, imene imayamba ni +2
260 kenako 950 94 76 13 panova makhala ku Zambia kumene machitira maganyu kuti penepo kuti kuza kulankhulana mosavuta. Komanso page yanga Facebook dzina ndi lomwelo Henderson Maganizo Phiri naikapo dzina lonse. Okay, so kwa amene angafune kuti nyimbo afuna akhale nawonso nawo ma video amene like video ya njala ndikuja kozitaona kuti munavina twapo ndikhopera kuti sina munaja mokwanira komano kwa amene angafune kuti akufuna video akhale nayo mufoni mwake azionera anthu osiyanasiyana atumizira chibale yake nayenso akufuna akhale ndi video ya njala ndi moyo ndikuja angayipeze motani video ya moyo ndikuja. Video imeneyi ilipo pa YouTube channel. Mkoza kulowa pa YouTube channel yanga dzina lomwelija Henderson Maganizo kuipeza kapenaso kuipanga download kani pa vidimate so muipeza mukhala nayo mfoni mwanu matha kugala ko ena kapena ayi mwanipanga dala mfana WhatsApp zonse simungakwanise kupanga ndi kuti ndikutumizirani kwa ulere mukhala nayo. Komanso nyimbo zanga zimapezekaso pa malawimusic.com pa website pamene pali nyimbo zanga ma audio. Nditu kwa nonse amene mungafune mutakhala ndi nyimbo za nkulu amene Henderson kwanza kupita pa malawimusic.com pa homepage yawo ndikachita search dzina kuti Henderson Maganizo. Nyimbo zonse zimene angabweretse pamenepo oimba wake kukhala Henderson Maganizo kuchita ni download inayosamba vita ndikutero nyimbo zabwino kwambiri. Imodzi mwa nyimbo zimene tikumvera imene kumveka pasi amene anaimba mkulu wake ndi amene mwina muzafuna siku lina mutabwera apo mpano ndikuzacheza nane inayosamba vita akulu. Hello. Yeah. Panopa muli ku Zambia muli ku Malawi? Yeah. Ndimafani pesa amene potisana dule program. Muli ku Malawi panopa? Zambia. Muli ku Zambia? Okay, fine. Yeah, so kwa amene mungafune kuzacheza ndine Sam Mavita mukhonza kuchita zinthu ngati zimene anachita nkulu amene Henderson Maganizo. Kuchita join Sam Mavita WhatsApp group. Mukachita join ndi kucheza panopa ndi ulere sindilipitisa ndrama ina iliyonse kucheza kwa panopa ndi ulere. So let me see this comment. Okay, ndikhopera kuti funso limene lili pa screen ilo ndali fotokoza chapo mpano ngati kungakhale kulengezesa malonda anu ndi zina koma ngati mungafune kuti ticheze panopa ndi zina kucheza kwa panopa ndi kwa ulere koma ngati mungafune kucheze kulengezesa malonda ndi pese zimene zitikanipa. Yeah, so ndi nthawi yokuti tikayambe ntchito akulu mukhonza kusanzika komanso kusiya mawu anu kusiriza kwa anthu amene mukufuna atamakusatirani komanso amene atafuna kuziwa zambiri zokhuza inuyo. Zikomo kwambiri. Amene mukufuna kumanisatira pa zabwino zonse zimene zizibweretsa msogolomu page langa ndikupanga search pa Facebook Henderson Maganizo Phiri mwandipeza. Kwa amene muli ndikufuna kwabwino matha kusangalatsidwa ndi munthu waluso koma amene zinthu zomuvutirapo alibe kuthekera. Ine ndilokozeka kugwira ntchito ndi munthu aliyense ndilibe kapena manager aliyense ayi. Kozango nangozemba kumene kuimba kupita pasogolo nkovuta zinthu zapang'ono pang'ono tikapeza kuti tikagwira kuganyu basi loko mstudio chochita video. Itu ndimene zilili ufuna nyimbo zanga zonse ndimwetanenera kale kandi pa WhatsApp tikuzobwerezaso namba izi kuti ndi mwemba ndi +260
950 94 76 13. Ndeti mwandipeza pa WhatsApp line. Diga nikai okay, tayambira niso number ichi 0 plus 260 yes 950 yes 94 yes 76 yes 13. Okay, 7613 kumapeta. Okay. Okay, so ndikhulupirira kuti anthu namba ya Henderson Maganizo mukhonza kuipeza musavuta mutangokopera namba imene ili pa screen yo, ndikhulupirira kuti ndiolondola motero. So kwa amene mungafune kucheza ndi Henderson Maganizo namba yake imene yoyo mukhonza kumpeza pa WhatsApp. Nyimbo zonse akugawirani, mwina wake wayankhula kuti akugawirani mwaulere. Ngati mungafune kumuthokoza kukhaso kufuna kwanu koma iye mwini wake wayankhula kuti mwaulere, mukhonza kusanzika sopano tisana tise program. Zikomo kwambiri kwa Asama Vita TV Asama yokhala pano kuchezako koma minisa ngapo. Zikomo kwambiri kwa amene makhala pomwepo kuchezera program imeneyi, basi kwa amene mumvetsere pa nthawi ina. Ine ndikungoti zikomo kwanonse, zikomo masana abwino. Zikomo kwambiri. Guys, ndikusiyani ndi nyimbo imene akuti moyo ndikudya. Nyimbo imene ndikuyankhula mobwereza fa kuti ndi nyimbo imodzi imene yandisangalatsa, ndi nyimbo imodzi imene masiku amenewa ndaimvera kwa nthawi yayitali chifukwa ikukamba chilungamo chenicheni kuti munthu sungakhale moyo ndi chakudya chimodzi. Akutanthauza chakudya chimodzi. So yeah, thank you so much Henderson Maganizo. It was pleasure to be with you. It's time for us to go. Thank you so much for being there. So much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Woo! Guess what? Ndifuna ndikupasire ni nyimbo imene yakuti moyo ndikudya. Nyimbo imene muiwonera yonse. Kumapeto kwake kwa nyimbo imene kukhala countdown ya 30 seconds ngati pete mapangira nthawi zonse. Kenako I'll be out. Thank you so much. Guys, wina siku lina azapange ndizamuchitira sign in uchini. Azandipangira kamuli Cape Town, kamuli Joburg, kamuli ku Malawi, kamuli ku China kaya kuti ndikamaza cheza ndi munthu ndimuza khalo pa nanga simukuona guys manja I'm always in front of camera. Ndigwire izi ndisise nyimbo ndekuti muza pange no. Ine kunoko ndizangocheza ndi munthu. So kwa amene angafune. Thank you so much guys. Thank you so much guys. Thank you so much guys. Thank you so much. Moyo ndikudya. Jala ndindani zakala wenda kufuna chakudya usungakale moyo ndi chakudya chimodzi zatawila kusalima ndizidzaja mpunga usungakale moyo ndi chakudya chimodzi zatawila kucholo ndizidza mwati. Kukhala kwa tsiku lino abale yanga moyo ndikudya, kuti tipeze zakudya timayesetsa kupanga ulimi. Komabe kwathu kuno njala ikutivuta kwa zaka zambiri. Ine umoyo wotere ndatopa nawo ine ndapita, ndizakhala oyenda dziko loseli kufuna chakudya. Kunchinji zikazavuta usungakale moyo kulibe mpunga chakudya chimodzi zatawira kusalima zaja mpunga salima zikazavuta usungakale moyo kuno kulibe chakudya chimodzi zatawira kucholo ndizidza mwati
kucholo zikazavuta uno kulibe nsomba zatawira kumangochi zizidzaja nsomba kumangochi zikazavuta uno kulibe nteza zatawira kunjinji zizidzaja nteza. Aunduna waza ulimi amatiuza ulima kwa bwino zakuja zakasinta kuja kwa bwino titetse njala akatilimani chimanga batata ndishinangwa ine umoyo wa njala ndatopa nawo ine ndapita ndizakhala woyendayenda dziko lonseli kufuna chakudya kunchinji zikazavuta ungakhale moyo kulibe nthochi zathawira kumulanje zizidzaja nthochi kumulanje zikazavuta uno kulibe nteza zathawira kulilongwe zizidzaja nteza kulilongwe zikazavuta uno kulibe ti zathawira kucholo zizidamwati kucholo zikazavuta uno kulibe nyemba zathawira kunjewu zizidzaja nyemba. Aunduna waza umoyo amatiuza umoyo wa bwino zakuja za magulu sikisi kuja kwa bwino tipewe matenda akatilimani chimanga ndiwo za masamba ndizipatso umoyo udwaladwala ndatopa nawo ndingafensanga ndizakhala woyendayenda dziko lonseli kufuna chakudya kunchinji zikazavuta ungakhale moyo kulibe mpunga zathawira kusalima zizidzaja mpunga kusalima zikazavuta uno kulibe ti zathawira kucholo zizidamwati kucholo zikazavuta uno kulibe nsomba zathawira kumangochi zizidzaja nsomba kumangochi zikazavuta uno kulibe nteza zathawira kunjinji